Gak bisa diem, lama-lama gue pacul lo. Udah diam. Mau punya anak nggak? Mau. Ayo dengerin dulu, dengerin. Diminta apa nih malam, cepetan, dengerin dulu. Enggak, Nggak apa-apa, nggak apa-apa ya bang ya. Enggak, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Udah jangan diliatin. Go, go. Kita nonton ondel-ondelnya, nyok kita ngarak ondel-ondel, ondel-ondel ade anaknya, anaknya tukang tambal ban. Nyok kita ngarak ondel-ondel, nyok, nyok kita nonton ondel-ondel, ondel. Hei, nih sepeda nih, nih sepeda. Gua kira nggak ada orang, nggak kelihatan sih. Segini gede nggak kelihatan. Wah, itu rambut dipacul ya? Bukan, digunting. Kayak sawah dipaculin kali. Aduh, cakep amat. Aduh, aku pengen punya anak kayak dia, Mas. Amit, amit. Pengen punya anak mau kayak dia. Kenapa emang? Orang kepengen kayak dia juga. Nggak apa-apa deh. Iya deh. Iya kayak dia. Biar om. Oh iya. Gini pengen kayak Mamat metal om. Metal, meteng tak laku loh. Namanya siapa, Tong? Mamat metal. Oh, Mat mental katanya. Mamat mental. Metal. Kalau gitu Mamat pentil mental. Iya, Mak. Iya. Mak ade. Hah? Mak ade. Mak ade. Ngapain emang? Bapak ade. Lagi pulang ke Jawa. Ke Jawa. Ke Jawa. Ibu. Ada di dalam. Ser. Ngomong ngeberebet. Ade. Ade. Panggilin gitu deh. Ngapain sih nanya-nanya emak, bapak? Ini koper nih. Mak. Koper nih. Jangan sayang, jangan. Bakal mama teh. Lu ngeliat koper aja heran lo. Ini barang-barang isinya. Barang apa nih, Om? Barang berharga. Berharga. Iya, barang berharga apaan? Namanya. Banyak kecok. isinya. Jangan, gak usah dikecok. Mendingan lu ambil gergaji, lu potong. Ini Om, bawa kasur begini, Om. Ngapain, Om? Bawa kasur begini. Bakal mamat deh. Ini bandar gua atu-atunya lu pinta. Besok gua tidur di mana? Itu apaan tuh, Om? Kodak. Bukan, foto. Oh, kodak. Foto. Oh, lu kata kodak. Wah, kalau foto sama kodak lain. Kalau kodak depannya K, kalau ini depannya F. Kita kan bakal motret. Iya, buat foto. Potret. Kalau potret orang kampung, kalau foto orang gedongan. Abang marah-marah aja kesian ah. Manis sih. Lu pengen apa lagi ya? Biarin, emang kenapa? Enggak, gue sih kalau misalnya bingung mandiinnya gue. Kenapa, Mas? Enggak, kalau bukan mandi, ayo mandi. Ini si abang panggilin mak ya. Iya, panggilin. Sekarang? Iya, sekarang. Panggilin mak. Ngomong emaknya, mak gitu. Om. Pak. Udah kecil galak. Ngapain nih? Taruh. Emangnya gugurnya udah berapa bulan? Nih, mau hamil muda. Jadi, maksudnya mau apa sih kesini? Ini pengen tidur di pos kamling. Mak, pos kamling. Dulu gua ngeliatin ngomong dia, gua agak bisa napas. Tadi malah ibu saya pikir Preman pasar. Preman pasar. Wah, bisa nyela tamu. Ini ibu saya, emak Oh. saya. Ini ibunya bagusan anaknya. Neng, ngomong yang bener aja, jangan suka ngap-ngapan gitu lu ngomong. Udah kayak drama di tuba. Dari sononya. Di sononya. Iya. Nih, begini Bu, Makan. Apa? Maksudnya nih anak pertama saya kepengen tidur di posiskamling, mau ditemenin Hansip. Oh. Iya, lagi ngidam. Aneh ya. Apa? Mau ditemuin? Apa? Mau diapain aku tuh Hansip? Pengen tidur di pos kamling, pengen ditemenin Angsip. Hah? Iya, pengen tidur sama Hansip. Bilangin. Tidur sama Angsip. Belum tahu Angsip sini ya? Kenapa? Soalnya kalau Angsip sini orangnya rada ganas. Jangan. Biarin, nggak apa-apa. Namanya juga orang ngidam. Jangan. Gue kukurin nih. Ya, sayang. Ya. Jadi kukurin deh. Ya, biarin deh. Paling gerolak leher lo. Angsip sini, Neng. Belum lihat ya Angsip sini ya? Kenapa emangnya? Tapi kalau mau pengen ketemu sama Angsip sini, jangan kaget. Memang kenapa? Orangnya kayak giginya kayak Dracula. Jangan. Nggak apa-apa. Iya, buat demi anak. Kan kemauan anak. Bang, macem-macem kok anak gunting begini. Mama, Mama. Sini lo. Bang, Panggil Pak Hansip nih. Pak Hansip. Iya, Pak Hansip suruh kemari. Suruh kemari, jangan lupa RT bawa. Iya, bawa kemari. Sama RT sekalian. Pak RT sama Hansip. Iya dah. Cepetan, Mat. Cepet jangan ngelantur ya. Pok, ini siapa, Pok? Ini emak saya. Cakep ya. Anak-anakan susah. Iya, ini untung aja masih begini. Udah nggak, jangan ngomong udah. Ngomong nggak bisa nafas. Nih, panggil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak. Woi, ada tamu. Pak RT, ada tamu nih. Ada apa gue? Ada tamu. Iya. Pak RT. Ya, iyalah. Salah muka orang apa? Ada apa ini? Untung lagi ada ini. Terangin, Mak. Kebetulan lagi ada sedikit kesibukan sama Pak RT. Oh, iya. Oh, ini Pak Han. Han. Hancu. Ini ngomong-ngomong, saya juga merasa kaget ada apa Mamat marahin saya berdua sama Hansip. Mau ada perlu ini Pak RT. Ini si Mamat makanya marahin saya ada apa? Mau ada perlu, ini ada tamu maksud saya. Mau bilang RT sama Pak Hansip. Oh, mengenai soal makan-makan. Gua ya. Makan. Kapan ngundangnya makan-makan? Ada perlu kali. Iya, Iya, ada ada perlu. perlu. Maksudnya ini ada tamu, mau pengen ketemu sama Pak Hansip. Oh, pengen kenal. Pengen kenal. Saya petugas di kampung bengek ini. Ini Hansip sini, Neng. Oh, ini Pak Hansip di kampung Bengkung. Ini apanya Bu Nori ini? Apanya Ibu Nori? Tamu, Pak RT. Saudara. Tamu. Tamu. Saudara yang di mana? Tamu. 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 Saya baru lihat nih. Tamu. Tamu. Sebentar. Bilang, Pak. Baru datang. Tamu. Dari mana tamu kali? Tadi kan tamu. Silakan, Pak RT. Maksudnya ada keperluan apa? Begini. Ini istri saya. Omong ada yang macet begini. Lehernya pada ini lah. Saya bininya dia. Lagi hamil muda. Oh. Idam, kepengen tidur di pos kamling. Mak. Ini terpelajar juga pembicaranya tepat ini. Tepat. Apa katanya kalau tepat ayo? Apa katanya dia? Pinter bicaranya dia. Yang ngomong apa dia barusan ayo? Jadi maksudnya mau nenamu di sini. Nah, tuh. Baik. Ya. Bukan. Dia kepengen tidur, istrinya ngidam. Kepengen tidur di pos kamling sama Angsip. Silaturahmi. Ya. Mak, Dia datang mari pengen ketemu. Bukan. Bicaranya sama saya aja. Nah, Pak Hansip. Ini bisanya begitu maksudnya saya nggak paham nih. Ada apa ya sebenarnya? Ya, ini kan namanya saya anak-anak pertama. Istri saya ngidam. Saya mesti Yang betul ngomongnya. Ngomong kayak orang lebih kali. Capek kita Saya nungguin dia ngomong. ngidam. Mesti turutin dong sebagai suami. Susu. Suami harus nurutin. Sebagai suami kan mesti nurutin. Yang mana bunting? Tadi kamu bilang. Udah pakai berbisik. Ya. Kita harus benar-benar jangan mempermainkan segala sesuatu hal yang kita tidak inginkan. Jadi jangan sampai membuat malu, namanya itu udah bunting, dengan cara bagaimana kita harus selesaikan, harus bebersih. Bukan itu. Mak kalau nggak denger diajak ngomong aja. Bukan itu, bukan. Ini pengen tidur sama Angsip. Mali pada waktu itu bagaimana? Li? Mana emang hijau begini? Nah, begini Pak Hansip. Soal biaya itu pasti akan saya urus. Ya, iya. Jadi maksudnya dia menyewa Iya. pos kambing. Berapa duit juga dia mau sewa, makanya saya belum ngadain Bang Sip. Ini kan bisa di gimana lakinya? Nggak apa-apa laki. Nggak apa-apa laki udah nurut. Ini benar-benar ikhlas bininya tidur sama namanya demi anak saya sih numpang. Nurutin aja. Ya begini dah. Ya kalau saya hitung dari bikin pertama itu posisi kambing kan biayanya gede. Rencana berapa malam nginepnya situ? Berapa malam kira-kira, Neng? Seminggu aja. Seminggu. Kelamaan. Biarin ah. Iya. Namanya juga kemauan anak. Iya. Bisa diatur itu. Seminggu. Ya bangsa 40 dah. Lu biarin Bang, biarin. Komisi. Ntar gua atur aja. Lu diem-diem lu diem-diem. RT dengar 40 dah. Kalau gitu saya panjer dulu. Panjer? Panjer dulu. Ya nggak apa-apa. Tapi sesuai janji kita seminggu jangan lebih. Kalau lebih lain lagi bicaranya gitu. Maklum lah. Maklum apa? Ini makanya BT. Dia lah sendiri pantau sendiri keadaannya. Ya, jadi itu urusan kita. Iya, sabar lu. Asal air diatur. Beras sudah habis, Mak, beras. Nah, ini buat panjer dulu 20. Nanti kalau udah pas seminggu waktunya baru saya tambah lagi 20. Janji nih ya. Iya. Ya, ada juga Iya. janji ya. Nanti dilunasin. Ini 20. Aduh, ngerti nggak lu ngerti. Ah, bukan diem-diem. Nanti habis. Malu banyak tamu. Duit apa tuh? Ini jadi maksudnya karena dia baru nyampe, dia mau nitip arisan, mau bikin arisan di sini begitu kan? Iya. Jadi nanti dia juga digabung jadi 40.000 arisan. Ini duit apa? Gua mau nanya gak? Duit arisan. Terus ntar kalau udah dikasih duit, bakal belanja, bakal jaburan ngopi. Yang soal kemarin. Arisan. Ini dia arisan kemarin ini dia 5.000 5.000. Dia 10 jadi 20. Gua bukan yang dulu gua. Kalau sama duit arisan. Nanti kalau kita mau ikut, PT mau ikut. Nah, si 5.000 bukan begitu? Iya. Begitu maksudnya. Yang penting atur lah. Pansip. Hah? Anak ayah kalau mau apa-apa suka ngebisikin dia. Anaknya di mana? Yang di dalam perut. Di mana lagi? Buset. Nah, namanya juga kemauan anak. Lo ngomong lo. Lu ngomong baru makan muncrat kemari. Udah. Nih, Dia ngomong apa katanya? Dia bukan cuma ngomong. Dia bisa ngaji, bisa nyanyi, bisa joget lagi. Wah, sama mama tuh. Dulu mama begitu. Lah, gua lu beranak di kali aja ngagul. Emang malu gua nggak tahu. Nih, dengerin nih. Ya, orang lahir di hutan. Kayak anak singa dong. Nih, dengerin nih. Nih malam dia minta apa nih? Dengerin. Dengerin nggak? Buset dia. Kenapa sih lu? Lu Dengerin dong. cara nggak pukul lagu lu. Koreng mata lu, baterai gua kegencet. Dengerin dia apa dengerin. Tapi laki lu gimana? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Dia marah nih. Nggak apa-apa, Nggak, dengerin deh, dengerin. Enggak. Enggak, mata lu begitu aja lu. Cepetan dengerin nih. Enggak apa-apa ya? Enggak apa-apa, enggak. Laki lu ayam, laki lu ayam. Nggak apa-apa ya, Bang? Enggak apa-apa. Enggak, Bang. Jangan ngancem ya. Mau punya anak nggak? Mau. Nih, dengerin makanya. Sini, sini dengerin. Nih, dia mau apa ini malam nih? Laki lu matanya begitu aja. Biarin, jangan diliatin, liatinnya aja, liatin. Hei, hei, hei. Abang apa-apaan sih? Iya, tapi dia belum apa-apa bentar udah nyampe. Namanya juga kemauan anak. Udah, diam, diam. Mau laki apa mau perempuan? Dia belum saya tadi. Dengerin nih malam dia mau apa nih, dengerin dong, Bang. Dengerin. Cepetan dengerin nih, dengerin. Dengerin Lu mau kemana sih, Mat? Diam, orang dia mau dengerin juga. Lu ngapain lagi? Enak ayang-ayangan mulu sih lu. Nih dengerin dia minta apa nih malam Lu nih. nggak bisa diem, lama-lama gue pacul lu. Udah diam. Mau punya anak nggak? Mau. Ayo dengerin dulu, dengerin. Dia minta apa nih malam, cepetan dengerin dulu. Enggak, Nggak apa-apa, nggak apa-apa ya Bang eh. Enggak apa-apa. Nggak apa-apa. Udah jangan diliatin. Duh, duh. Ah, nggak Lu mengapain sih lu? Nyampur aja lu. Ah, cepetan deh dengerin Ini dia minta. permintaannya apa sih? Apaan? Nggak tahu dia minta apa. Tadi dia bilang apa? Lu mana tahu gua kedenger. Ntar dengerin aja, dengerin ya. Ya dengerin ya. Ini coba. Orok nyeksa tuh orok tuh. Ya, dia pengen minta. Iya. Lu pengen panggilin pengamen dangdut, cepetan panggilin. Nah, lu mus. Mus Mulyadi. Wajar lu. Ngomong digerebek begitu. Lu kalau orang lagi ngomong. Cepetan. Panggilin nggak? Panggilin nggak? Panggilin cepetan. Panggilin apaan sih? Emang gua tahu. Lu Jangan nggak? pergi nggak? Ya tadi lu panggilin apaan? Pergi nggak? Kalau nggak pergi gua. Panggilin apaan? Pengamen. Nangis apa? Iya, ntar gua cariin. Ayo, Mat. Eh, lu pergi nggak? Lagi nangis makan dulu. Taruh. Iya, nyonya. Nyok, lu jalan-jalan.